Bei der zéngter Editioun vum ING Night Marathon an der Stad haten sech ëm déi 12.000 Leefer aus aller Welt ugemellt. Dëst Joer ass den Uelzechtkanal zwar net matgelaf, wat awer net heescht, dass mär doheem bliwwe sinn. E Grupp vun Troisièmesschüler hu sech déi zéngt Editioun vu méi noem ugekuckt. I'm motivated like hell, yes. Selbstverständlech, soss wär ech net hei. Super motivé. Oui, c'est notre premier marathon, donc extrêmement motivé là, oui. Elle est très bien préparée en plus. Oh jo, op jidde Fall, jo, ëmmer. Alors aujourd'hui on est motivé parce que c'est une course de préparation pour faire un 24 heures. Toujours motivé pour courir, toujours, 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 parce que j'adore courir. Jo, jo, op jidde Fall, jo. 3, 2, 1, vill Spaass! Am Ganze sinn 12.000 Leefer beim ING Night Marathon matgelaf. Déi meescht Startplätz ware schonn 3 Méint am Viraus verginn. Am Vergläich zum éischten ING-Marathon, bei deem 7.000 Leit matgelaf sinn, war dëst Joer e groussen Erfolleg. An et ass ëmmer erëm flott ze gesinn, wéi vill Leit sech an d'Stad deplacéieren, fir bei dësem Event d'Leefer mat gudder Musek a gudder Stëmmung unzefeieren. Wéi fillt Dir Iech lo? Jo gutt, gutt. Leider bësse vill Wand. Oh midd. Très content, très satisfait. Je viens ici en préparation pour un, un triathlon et, euh, et voilà, je, je, me suis, euh, je me suis bien senti pendant toute la course. Donc, euh.